Республика правительствозының хакас тілін хайраллап тилітчең чӧбінің чилінде Хакасиядағы істезіг институдында аудиовизуальный чыынды тӧстеп саларға сурығ турғызылған. Ол хакас тілінің сілиин паза пайын соондағы тӧллерге халғыс саларға полызар. Ӧӧн кӧстег пӱӱн шор диалектіне иділче. Наука учреждениезінде пос холынаң пасхан чапсых пічіктер, хакас тілліг кізілернің тіріг чооғы паза оларның сомнары хайраллалча. Ол тоғысты улам тӱзімніг апарарға амғы тиріглер кирек. Пу сағысты толдырарға пазағы чылға 2 миллион салковай салыл парған. Кӧріг айында ӱгредіг министерствозы книгаларны хобырҷаң паза пасха даа тиріглер алып пастир. Пістің хол пічіктернің фонды пістің пар, я. Ол фонд пӱӱнгі кӱнде чыл саннаң хозылча. Пӱӱн сурығ турча, мында техническай саринаң ол фондты прай хайраллап халарында паза килер тӧллерге читіріп пирерінде, я. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде наука тоғынҷылары ол тоғысты апарчалар. Материал чыылча, че аны хайраллаҷаң оңдай мының мындары тың ізестіг нимес, я. Аннаңар ол саринаң, мындағ, хайди тіпче, аны хайраллаҷаң орын кирек, я. Паза ол материаллар прай интернетте полған на кізі мындағ кӧрер оңдай поларға кирек. Хакас тілінің корпузын паза онлайн тілбесчіні 2028 чылға читіре пӱкӱле тӧстеп салар пӧгін турғызыл парған. Национальностьтар киректерінҷе федеральный агентство Яндекснең ӧнетін чӧптезіг ит салған. Пос тілін интернет-порталға киріп, ӧткін айғас парчалар хазан тадар, башкир паза тыва чоннар. Хакасия ол тоғысты ӱр ниместең не пастабысхан. Пасхазынаң алҷаастарын санға алып одырча. Пазағы чылда 100 000 сӧсті тілбестерге 2 миллион кӧріл парған. Ол санда хакас тілінің корпузын тӧстерге ФАДН пастыра 1 миллион поздылар. Амды республика олох син ахча хоза пирерге сурынча. Наталья Табакова, Руслан Чалгынов, хабарларға.